Haleluya. Inua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na baraka zako juu ya maisha yangu. Siku hii ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa mambo yote ambayo nimeyafanya kinyume na mapenzi yako, katika kutenda, katika kunena, katika kuwaza na katika kufikiri. Ninaomba jina langu, sema maneno hayo kwa imani na kukumaanisha. Ninaomba jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Siku hii ya leo ninaomba toba kwa sababu ya ndoa yangu, kwa sababu ya ndoa yangu. Inawezekana kuna mambo yanaendelea kwenye ndoa yangu yasiyokupendeza wewe. Inawezekana kuna mambo yanaendelea kwenye ndoa yangu yasiyokupendeza wewe. Inawezekana ni mambo yanayokuchukiza, inawezekana ni mambo usiyoyapenda kabisa na yanaendelea kwenye ndoa yangu. Leo ninaomba toba, leo ninaomba rehema, leo ninaomba utakaso kwa sababu ya hii ndoa, kwa sababu ya hii ndoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana ndoa niliyo nayo ni matakwa yangu binafsi, ni matakwa yangu binafsi, haukuwa unaitaka, ila ni akili zangu na mawazo yangu. Lakini neno lako linasema wewe Mungu unachukia watu wawili wanapoachana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninajua ya kwamba unaweza ukatusimamisha, unaweza ukatusimamisha na tukawa imara kabisa katika ndoa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, inawezekana msingi wa ndoa hii ulikuwa ni uzinifu, ilikuwa ni uzinifu. Inawezekana tulianza uzinzi kabla ya ndoa na msingi wa ndoa ukawa ni uzinzi, na siku ya leo tunalipa gharama kwa sababu ya msingi ule ambao tumeanza nao, Inawezekana hatukuanza na wewe, tulianza na uzinzi, tulianza na mambo mabaya, tulianza na uchafu. Baba, siku ya leo ninaomba toba katika misingi ya ndoa yangu, ninaomba toba katika misingi ya ndoa yangu. Chochote ambacho tulianza kukifanya kabla ya ndoa, ninaomba utusamehe, nisamehe mimi pamoja na mke wangu, nisamehe mimi pamoja na mke wangu. Kama una mume unasema mume, nisamehe mimi pamoja na mke wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana kwenye ndoa yangu yako mambo ya uongo, mambo ya kudanganyana. Baba, leo ninaomba toba kwa sababu ya mambo hayo ya kudanganyana, kutokuambiana ukweli. Ninaomba unisamehe. Inawezekana mimi nimekuwa sababu ya uongo na utapeli unaoendelea katika ndoa. Nimekuwa sio mkweli. Ninaomba leo unisamehe. Inawezekana kuna uharibifu unaoendelea kwenye ndoa yangu na mimi ndiyo sababu. Ninaomba leo unisamehe. Inawezekana kwenye ndoa yangu kuna uasherati unaoendelea na inawezekana mimi ndiyo sababu. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikapite siku ya leo, ikapite siku ya leo kwenye ndoa yangu,
kwenye ndoa yangu. Dakika moja, piga magoti, omba toba kwa ajili ya ndoa yako. Omba toba kwa ajili ya ndoa yako. Razakata bagade lijakata barianta rabagadusha lekarapa kayanta. Na wale ambao tumekaa kule, inawezekana unasikia kuomba kwa ajili ya toba, kwa ajili ya ndoa ya mama yako au ndoa ya baba yako au ndoa ya mtoto wako au ndoa ya rafiki yako, ya ndugu yako. Unaweza ukapiga magoti na ukaomba toba kwa ajili ya hiyo ndoa. Lazima uwe na ufunuo na upate ufunuo. Jakata barianta le rapagaduza katarapagade le jantarapagadi rizakatarapagade le karapakayantarabazakata le karapakayantarapagadi la jakata bariakayapagada le jakatarabarianterelebo le karapakayantarabazakata le karapakayantarapagadi la jakata bariapakaya orapapapapapapapa yakaya bariantarapagadia lo jakatarabarianta orakayantarabazakatabagadia le mandoria brekayantaraboshaka le karapakayantara erabashakayapagada le karapakayantarabarianta orapakayantaraba le karapagadea oramantarabagadia le jakatabagada orapakayantaraba le karapakaya orarabashakayanta le karapakaya Jakata variante le jakataraba le karapadiata rusakatarabagadia le jakatarabagado le jakatarabarianta le jakatarabagadia rusakatabagada le karapakayanta rusakatarabagadia jeketetereborianta le karapakaya rusakatarabarianta le kajakatarabagada risakatarabababababa orakaya babababababa risakataraba jeketereborianta le kaya babababababa oramamamamamamamama jakatarabagada le karapakaya zakataraborianta rusakataraborianta le karapakayanda orapakayandarabagadea li jakataraboriama jakatabagada le karapagarianta le koriabagabarianta rusakatarabagadi le jakatarabagada orapakayandarabagianta le jakataraborianta rusakatabagade le jakatarabagadi rusakataramante le kikabazeta. In Jesus name. Soma juu kitabu cha Amos 3:3. Amos 3:3. Maombi haya ya toba yataendelea pia ukiwa nyumbani, ukiwa popote, kwa ajili ya ndoa yako. Amen. Amos 3:3. Amos 3:3. Tusome Amos 3:3. Neke hapo mwanangu haraka. Amos 3:3 some. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wasipokuwa wamepatana. Nataka uinue mikono, sema Baba, katika jina la Yesu. Piga kelele sana na akili yako hiyo kwenye maombi unapoomba. Sema Baba, katika jina la Yesu. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Amos, je, wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninaomba mfanye mwenza wangu kuwa msaada na rafiki na mtu wa kunitia moyo siku zote. Tupe kushirikiana na kuelewana katika jina la Yesu. Kila aina ya roho inayotutenganisha, inayofanya tusielewane, tusipatane, kila magomvi yanayoletwa katikati yetu kutoka kuzimu, kila magomvi yanayoletwa katikati yetu kutoka kuzimu, ili kututenganisha, ili kusababisha tuwe na ugomvi kila siku, tusielewane kila siku. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kila mbegu ya ugomvi ndani ya ndoa yangu, ninaiua hiyo mbegu. Piga makofi, uua hiyo mbegu katika jina la Yesu. Magomvi, pambana na hiyo mbegu kwa jina la Yesu. La bagadara bagadea, lega rabaga yaga rabagadea, lega rabagadera bagadea, lega rabagadera magada, lega rabaga ya rabagadea, rozagada bagada, lega rabagadara bajaka ya bagada, lega rabari andara bagadea, rozaka ya
bagadia orabaga yandara bagada yakaya bagada legarabaga ya rasakatara bagadianda legarabaga ya yakaya bagada lerabaga ya lerabaga ya lerabaga ya lakarabagada larabaga ya lashakaya bagada lerabaga ya rizakaya bagadia. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Maanisha kuna ugomvi unaendelea wa mara kwa mara ndani ya nyumba yako. Mkikaa siku moja, siku ya pili mmegombana. Mkikaa masaa matatu, la sala nne mmegombana. Pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho. Huwa hiyo mbegu ya ugomvi, hiyo goa rabasha kaya leshagada bagadia lerabagaya yakaya bagada leshakataraba. Nani anaweza akaomba? Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Sioni kama aliyoolewa anaomba hapa, na sioni kama wanandoa wanaomba. Ingekuwa mimi ni wewe, ningeomba zaidi unavyoomba. Shetani yuko kinyume na ndoa yako, yuko kinyume na hayo mahusiano. Ndio maana unaona kila siku mnagombana, kila siku lazima mgombane. Mnagombana na vitu ambavyo havina msingi, mnagombana na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Pambana na hiyo roho. La shakata bagada lekarabagaya yakaya bagada la shakaya bagada lekarabagaya yakaya bagadia leshakata bagadia lerabagaya yakaya bagadia leshakata bagada lekarabagaya yakaya bagada lekaya bagada rasakata bagadia lekarabagaya yakaya bagada lerabagaya yakaya bagadia shakata bagada lekarabagada yakaya bagada leshakata bagada yakaya bagada. Inua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninaomba unipe kibali, kibali kipya, kibali kipya kwa mwenza wangu, kwa mwenza wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii roho ya kukataliwa katika ndoa, hii roho ya kukataliwa katika ndoa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa katika ndoa, roho ya kukataliwa katika ndoa, roho ya kukataliwa katika ndoa, ninaikamata, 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 ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho. Piga hiyo roho kimaanisha, maanisha kabisa, maanisha kabisa, maanisha kabisa. Leshakaya bagada, lakaya bagada, lakaya bagada, rabagaya, lashakataba, lekarabagaya, yakaya bagada, lakaya bagada, lakaya bagada, rasakataba, lekaya bagadia, orabagaya, lashakaya bagada, lekarabagadia, oriabagaya, yakaya bagada, lashakata bagadia. Pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho, pambana na hiyo roho. Zakataba lekarabagadia, uzakataba. Hiyo roho inaosababisha munachukiana, munachukiana, huwa hiyo roho, huwa hiyo roho, huwa hiyo roho, huwa hiyo roho. Zakaya bagada lekarabagaya, uzakataba rapakayada. Hiyo roho inayoharibu kibali chako, inayoharibu kibali chako. Pambana na hiyo roho, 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 pambana na hiyo roho. Yakaya bagada lekarabagaya leirabagaya lekarabagaya rakaya bagada lashakaya bagada lekarabagada yakaya bagadia lashakaya bagada lekarabagadia ropakaya lekarabagada yakaya bagada lashakaya ba riba ya baba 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 yakadaba lashakadaba rikoriaba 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 zakataba lekaraba zakayaba lekayabagada zakataba lekayabagadia. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Hii roho ya kukataliwa inayosababisha ninakataliwa na mume wangu, inayosababisha ninamkataa mume wangu,
hii roho ya kukataana, hii roho ya kukataana, hii roho ya kukataana. Yani tunaishi lakini hakuna mtu anampenda mwenzake, hakuna mtu anamjali mwenzake. Hiyo roho inayofanya kazi ndani ya nyumba yangu ya kuchukiana, ya kukataana, na sisi ni wanandoa, ninakamata hiyo roho, ninapiga hiyo roho. Piga hiyo roho kwa mara ya mwisho kabisa, maanisha kabisa, omba kwa uzito kabisa. Yani mnakaa kwenye ndoa lakini hampendani, mnakaa kwenye ndoa lakini hampendani, mnakaa kwenye ndoa mnatakiana mabaya. Huwa hiyo roho, huwa hiyo roho, huwa hiyo roho. Yani mwenzako anakuambia sijui kwa nini nilikuoa, sijui kwa nini ulinioa. Yani kunakuwa na hayo maneno yanaendelea kwenye ndoa. Malizana na hiyo roho, malizana na hiyo roho, malizana na hiyo roho. Yatayabagada lekarabagaya, yatayabagadia la shatayabagada lekarabagadia, shatayabagada lekarabagada, yatayabagada rasatayaba. In Jesus name, in Jesus name. Esther sura ya pili mstari wa 17. Esther sura hile ya pili mstari wa 17. Inua mikono, sema Baba, ninaomba unipe roho ya kujijali, ya kujipenda, nisijichukie, ili niendelee kuvutia kwa mwenza wangu, ili niendelee kuvutia, ili niendelee kuvutia. Ninakataa hiyo roho ya kukaa ili mradi, ya kuvaa ili mradi, ya kukaa ovyo ovyo na kusababisha kuchukiwa. Ninakataa hiyo roho. Soma hapa. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akawa taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Vashti aliachika. Sema aliachika, sema aliachwa. Nini kilisababisha aachwe? Vashti aliachwa kwa sababu ya nini? Sema kiburi, sema kiburi, sema kiburi. Sema ninakataa kuachwa, ninakataa kiburi. Roho yoyote ambayo itasababisha niachwe, itasababishwa niachwe. Roho yoyote ambayo itasababisha talaka, inataka kusababisha talaka, ninakamata hiyo roho, ninakamata hiyo roho, ninapiga hiyo roho. Aya, shambulia hiyo roho dakika moja, shambulia hiyo roho dakika moja. Piga hiyo roho ambayo inataka kusababisha talaka, inataka kuleta talaka, inataka kuleta talaka kwako, inataka kuleta talaka kwa watoto wako. Naona wengine wamekaa, yani hawawezi kuomba, wameshachoka. Na una ndugu, una watoto ambao wako kwenye ndoa, omba kabisa, pambana na hiyo roho, hiyo roho inayotaka kusababisha kuchukiwa. La shakata bagada lekarabagaya, yakaya bagada la rabagaya, la rabagaya le rababababababa, yakaya bagadia le karabagada, yakaya bagadia le shakaya bagada le karabagada, yakaya bagada le rabagaya, yakaya bagada le rabagaya. Maanisha kabisa hiyo roho ambayo inaanza kuingia, watu wanatishiana kuachana. Yani mmeanza kutishiana kwamba mimi nitakuacha, mimi nitakuacha. Hiyo roho pambana nayo, hiyo roho pambana nayo. Hiyo ni roho chafu kabisa inayotoka kuzimu. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Yakaya bagada le karabakaya, yakaya bagada le rabakaya, yakaya ba le rabakaya, la rabakaya, yakaya bagada le rabakaya, yakaya bagada le rabakaya, risakataba le karabagadia, yakaya bagadia le shakayaba, rekaya bagadia le karabagadia, risakataba le karabagada.